athak arnam lang piram ti so rong amikar sar Jameson ti so phan bo phong asar ke bat lason si patumi jang mia chikloni phai kresir kep arni ram ti so rong asar phaison ti so amikar sar Jameson ti so phan karbi aron barim ajutang ang thun choklim pen bo phong asar pat ponlo labang so long ke bat pon sar Jameson ti so pen lam thena ko pachini don atengke hako pen karbi aron barim ang thun bang jir mate choklim pen pulote rong barim mate rong marjong ke mantang arong amikar si bo phong asar ke dengun choji lasi neliphan labang so long ke bat pon sar Jameson ti so pen lam thena ko pachini don atengke hako pen karbi aron barim ang thun bang jir mate choklim pulote rong barim mate rong marjong ke mantang arong amikar si bo phong asar ke dengun choji lasi nelitum pinang an ke the kiting atum pen chingki chingwai pon si pini sar barim lar barim mekar barim chinthong asar rong hang asar lun se pola pen kaprek man ke do ke the kiting atum pen pen hakinang chudun si neliphan karbia jutang aron ateng pen puhu nang phungpon lo lapen aparta arnam arni adak atur pen motor bokan seta misen mi at pen si pechun pon longlo kusi nang pachini pon lapen neliphan puhu nang kipung lake sar birenro singnar si neliphan bopong asar aman apuhu nang phungpon lo alang li rong ke japra langsu kudam singnar arong kusi than pachini pon arnam lang pi pen thorom terang report Northeast Time Today News lalu kadang we la rong saru besar sorgari sorgaman lapen ke bikoi moja tuman athak anam lang piang kang alu keduan atum pen nilitum cingki cingwai si anut kaprek banda jonglo sitame rong marjong manang ke mantang atum lapen ke kedu bari matum si upong sar chunai usi rong saru besar tum nili bandi nang yong pondelo lasi aporateng ben bang uni cholo sita hala election nang charlok lapen kaprek akamang deng han ki mikichu gadu ita duko masin nitun tong thegdelo lasi pini ani anti claim nong pilo lasi kadowe rong saru besar lapen ke sorkari sorkaman tum dikoi moya tum nang poteng bangke chu ke damtang chikrusi sa wupong asar chuwek ngai pusinang pulo teta ciparju ta une dalo hala kam jam kaprek kam na duko masi lasi la pulo non nilitum kadugo be la lunsepo la benge wupong asar barim rong asar duan wupong asar ta bang pobo bang prine do la anmen si niliphan arona teng karbi traditional arona teng pen nilibhanti puhu nang phung pondelo nilida thekhe re thanga chini ne pustame karbi aron ki kroi pena jo nesi nili la wupong sara pubangke nilibhan puhu nang phung pondelo laben ke kibangjian do sita bima ke chokche ke lele do rong saru satumang bom pen nilitum chingwa ching sai pon bom si rong rup kimisen anji hawar hapat kimisene bhan ke nilitum klempon bompo lasi nili kabor ila pen ke don rap hemisi rong thak salar wupong sar bunia sar tumben kadobe cherap chitusi labangsu wupong sar kichu pu angdeng mang pini pachun ponlo nili bhanti puhu nang phung ponlo la abang ke haku karbi arona teng ke manma wupong sar abarim lasi puhu ke phunglong choji pulo lasi la wupong sar bang thombli chitong waifu same wupong sar abarim ke agahai birenro singnar alang li bhanti man peng nili tapilo alang li sinil bhant puhu do nang phung ponlo alang li hemke jupora langso kudam singnar arong